Amen. Amen. Imana y'amahoro ibahumugisha. Tureba abantu baje maze kwivuga. Watu ambao wamekuja na nisha kujitetea. Abantu baje namaze kwivuga. Watu ambao wamekuja na nisha kujitetea. Amazina yanjye nitwa Uwantege Claudine. Mimi ni Claudine. Abana bane b'abahungu. Niko na watoto wanne wa vulana. Hanyuma ndo umukozi w'Imana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Imana yampamagariye kuvuga ibyayo. Mungu ameniita ili nimtetee. Nabakunze rero. Nimewapenda. Kuba ndi hano nuko nabakunze. Na kukua hapa ni juu nimewapenda. Kandi bikaba ari umugambi w'Imana. Na ni shabaha ya Mungu. Biba atari umugambi w'Imana ntabwo nabandi hano. Haini kwa shabaha ya Mungu singefika mahali hapa. Rero mbwirira mugenzi wawe ngo urasa n'Imana. Mwambie unafanana na Mungu. Iyo wasenze Imana wakati wote, wakati unaomba Mungu. Nageze hano bambwira ko muri mu masengesho. Tulifika hapa wakati wambia kama kwa maombi. Imana yabwiye Abrahamu. Mungu akamwambia Abrahamu. Iramubwira ngo va mu gihugu cyanyu. Akamwambia Abrahamu toka ujya nzakwereka. Uende nafasi nitakuonesha. Iramubwira ngo nzakugira ubwoko bukomeye. Fanya taifa kubwa. Nzaguha umugisha. Nitakubariki. Uzakuvuma nanjye nzaguha. Yule ambaye atakulaani nitamlaani. Ngirira mugenzi wangu urasa n'Imana. Wewe unafanana na Mungu. Pastor Samuel unafanana na Mungu. Pastor kule unafanana na Mungu. Kandi ndashaka kubwira abantu. Nataka kuambia watu. Abakristo bicaye hagati muri twe. Wakristo ambao tuko katikati yetu shishi. Ntabwo Imana izaturuka hara hejuru. Mungu hatatoka kule juu. Imana uzayibonera muri mugenzi wawe. Mungu tamuonea katikati ya mwenzako. Nuti iyo mama mugenzi wawe. Kama hujisikia ndugu yako. Uzamenye ko hari izindi mbaraga za kwata. Wanajua kama kuna nguvu zingine ambazo zimekuharibu. Ngitangira gusenga. Wakati wote nimeomba. Ngitangira gakiza. Wakati nimepata wokovu. Naonaga ko umuntu wese ari nka marayika. Nilikuwa nikitazama naona mtu yote ni malaika wa mbinguni. Umuntu ashobora kukubera mwiza. Mtu anaweza kukuia mzima sahi. Kandi mwibuke ko Satani nao atajya urahanyura. Na shetani haisi kosa nafasi anapitia. Ashobora kunyura muri mugenzi wawe. Anaweza kupitia hata ndani ya ndugu zako. Ariko numva harandi magambo ari kumuturukamo. Lakini ukajisikia maneno mengine yanatoka. Ujye mubwira ngo ntabwo ari wowe. Mwambie wewe si wewe. Hari izindi mbaraga za kwata. Kuna zingine nguvu ambazo zimekuvamia. Nabuze se w'abana 2018. Mume wangu amefariki kwa mwaka 2018. Namenye ko azapfa 2015. Nilielewa kama 2015 nimepata habari. Imana yampamagariye kuvuga ibyayo. Mungu ameniita ili nikuwe mtetezi wake. Ubwo n'ubundi buhamya nzagaruka. Iyo nayo ni nyingine ujumbe nitarudia kwenu. Ariko mbwirira mugenzi wangu ntugire inzitwazo mu by'Imana. Lakini ambia ndugu yako usikuwe na sababu. Nagira ngo nsabe umusomyi mwiza ansomere mu Itangiriro. Msomi mzuri ambaye tuko pamoja naye akamate kitabu cha Mwanzo. Itangiriro 12 umurongo wa mbere. Mwanzo 12 mstari ya kwanza. Simama basi kwa utukufu wa Mungu, tuheshimu Mungu. Kitabu cha Mwanzo 12. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Umutwe w'amagambo ravuga ngo Uwiteka yohereza Aburamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzaba umugisha. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Imana iguhe umugisha. Amen. Simbuka ujye ku murongo wa 17 mu Itangiriro. Uhere ku murongo wa 6. 17 mstari ya 6.
Reka dusome mu izina rya Yesu. Amen. Kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe yego ruzakurikiraho rigeze ibihe byose ribe isezerano rihoraho yego kugira ngo nkubere Imana wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe, igihugu cy'i Kanani cyose kuba gakondo y'iteka, nanjye nzaba Imana yabo. Amen. Amen. Mwicare, Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Imana yahamagaye Abrahamu. Mungu amemwita Abrahamu. Iramubwira ngo va mu bigirwamana byo kwa se kwa Tera. Toka kwa babako Tera. Iramubwira ngo nzakugira ubwoko bukomeye. Nitakufanya taifa kubwa sana. Muri wowe niho nzogeza izina ryanjye. Na ni wewe ndiye ambaye nitasemea neno langu. Nukuvuga ngo Abrahamu yagiranye isezerano ry'Imana. Bagiranye isezerano. Abrahamu amekuwa na agano na Mungu. Habaye icyo bita guhamagarwa. Na inakuwa kuitwa. Ijambo tugeze mu gutangira 17 umurongo wa 6. Mwanzo 17 mstari 6. Habaye icyo bita gukomeza isezerano. Ilikuwa ni kitu ya kufanya agano. Kubera ko hari igihango bari baragiranye n'Imana. Kuna pact ambao walikuwa wametendana pamoja. Irangije iramubwira ngo nzakororotsa cyane. Akamwambia nitakufanya taifa kubwa sana. Bazaniye ijambo rifite umutwe w'amagambo ngo kugendana n'Imana. Na walitia neno ya kusema kutembea na Mungu. Kandi iyo wagendanye n'Imana, Imana irakugabira. Wakati umetembea na Mungu, Mungu anakutendeaka. Iyo wagendanye n'Imana ibasha kuguha inkomezi. Ukitembea na Mungu, Mungu anakutia nguvu. Iyo wagendanye n'Imana iragukomeza aho mama watagukomeza. Mungu ukatembea na Mungu, Mungu anakutia nguvu kwa sababu imukomeza aho mutware wawe atagukomeza. Haiko hawezi kufariji, lakini Mungu anakufariji. Imana ibasha kugukura mu bwiza ikwinjiza. Mungu anakuingiza ndani ya utukufu zaidi ya utukufu. Amen. Ndashimira Imana. Nashukuru Mungu. Ko mwese mwahamagawe. Maana mwinyi wote mumeitwa. Murangije muratora. Na kwa yote mkachaguliwa. Ariko mbariza mugenzi wangu muhamagaro uhagaze mu ukora neza. Na wito ambayo unasimama ndani, unaisimama amo kivipi? Umuhamagaro wahamagawe uhagazemo neza. Umuhamagaro uhagazemo neza. Esi Imana usanga uhagazemo neza. Wito ambayo Mungu amekuita unasimama vizuri, Mungu akashuka. Je, kweli anakukutanaka unasimama bien? Imana yimanutse ikubona gute? Je, Mungu akashuka anakuonaka kivipi ndani mwako? Ibi bintu by'uyu mugabo ntabwibone bubamo. Ibi bitu bya huyu baba hamukuwake ama ukujiona. Ibi bintu by'uyu mugabo ntabwo wiyobora. Hauwezi kujiongoza mwenyewe. Iyo tuza kwiyobora Abrahamu ntabwo baravuye iwao. Na ingekuwa ni kujiongoza, Abrahamu angetoka kwa baba yake tena. Tugomba kugendera mu kirenge cy'abatuanzi. Tutembelee ndani ya wagano ya wale ambao wametuanzia. Ni mutubanye n'Imana. Na ni vipi unaishi na Mungu? Ahantu ukirizwa mu rusengero wagera mu rugo bikaba ibindi. Na wakati unaokoka mkanisa unafika nyumbani vingine vinabadilika. Isuzume. Jichunguze mwenyewe. Mukozi w'Imana yavuze amagambo akomeye ahagaze hano. Mtumishi wa Mungu amesema maneno ya nguvu wakati amesimama mahali hapa. Yavuze ngo nushaka kugira ubwibone, kama unatafuta kujivuna, ujye ugarukira hara ku muryango. Unarudilia pale ku mlango. Aha ni ahantu tuza gushakira Imana no. Mahali hapa tumekuja kutafuta Mungu. Ubugomba guca bugufi. Inabidi ushuke. Icyo waba uri cyo cyose. Kile ambacho takuwa kitu chote. Umenya guca bugufi. Ujue kushuka. Turigitaka. Wewe jua kama ni maji. Kandi tuzagisubiramo. Tena utarudia ndani ya udongo. Ni mutubanye n'Imana. Je, unaishi na Mungu namna gani? Abrahamu yumviye Imana. Abrahamu akati Mungu. Irangije imuvana mu bigirwamana by'iwabo. Mungu akamtosha kwa babu yake tena. Neno la Mungu limeniambia. Bilikuwa na macho lakini havitizame. Bilikuwa na sikio lakini havikusikia. Bilikuwa na miguu lakini vilikuwa haviwezi kutembea. Nataka kuambia nyinyi walokole. Tuna muda mdogo.
umuhamagaro. Mimi nitakuja niwaambie jinsi mlokole inabidi ajue kusimama ndani ya wito wake. Kuna vitu ambavyo mmeshifanyisia. Akamwambia Abraham, akamwambia mimi nitakufanya taifa, mimi nitapandilisha jina lako, mimi nitakutendea mema. Wakati amefika kwa sura ya 17 akamwambia itatia nzuri agano lake pamoja na yeye. Akapita na kumbuka, akakumbuka kile agano ambalo ametia pamoja na Mungu. Mungu hasa wake, mwanadamu anaweza kusahau. Ngira mugenzi wangu bya wabyumvise. Je, na vile navyo watu wanaweza kusahau. Mama wako mjaya yakwibagirwa. Mama yako mzazi anaweza kusahau. Ariko turashimira Imana y'amahoro. Lakini tunainua Mungu wa amani. Ntabwo Imana yacu yibagirwa. Mungu wetu hawezi kusahau. Icyo sabwa kile kenye kinahusu kuhamagara mu muhamagaro we yaguhamagara. Simama kwenye wito ambao umeitwa na Mungu. Ukamenya icyo wahamagariwe. Ujue kile ambacho umeitiwa. Umashumba, mchungaji, umuvuga ubutumwa, evangelist, umuhanuzi, nabii, Mukristo. Mukristo. Ibi bintu tuzabibazwa imbere y'Imana. Tutaulizwa mbele ya Mungu. Ni gute mutwaye umuhamagaro? Je, unabeba wito wako kivipi? Kandi ikindi kintu mbabujije. Natakuambia tena. Jewe naje hano ndi umushyitsi. Mimi ni mgeni. Ndahanurira muri rusange. Ndatabiri. Nzagaruka mfite umwanya. Ndakuja na niko na wakati. Mana yambwiye ngo mbabwire. Mungu ameniambia mureke gufata umushumba wanyu nk'ikigirwamana. Mumwubahere n'amavuta Imana yamushyizeho. Musimukamate kama vile kamungu, abali mumuogope na mafuta. Umushumba ukamufata nk'ikigirwamana uri kumuteranya n'Imana. Kama vile mumukamate. Mumwubahire amavuta murimo. Mumuogope. Kandi mwiga gusenga. Mujye gusenga ku giti cye. Muombe. Niwibwire kujewe ndababwiza ukuri. Nitawaambia kweli. Jana muhanuzi sibyishakamo ariko ndababwiza ukuri. Ndawaambia kweli. Mana yambwiye ngo babwire mwige gusenga. Mujue kuomba. Mwige gusenga. Mujue kuomba. Kuko hari igihe kizagera. Wakati itafika. Nimumubona impande zayo. Hamutamuona tena upande wenu. Hari ahandi hantu Imana iri kumutegurira. Mungu iko namtayarisha fasi. Mubona gutya. Msimuone. Ndabivuga ntahe. Ndasema nini? Sitawaomba kitu. Mumubahe. Mumuogope. Hari Imana yamuzanye impande ya. Na kuna kitu ambacho kimeacha. Ingekuwa mnajua na thamani yake. Kuko hari igihe kizagera. Wakati itafika. Buri muntu arengerwe nayo yavuga. Kila mtu achungwe na yale ambayo ameomba. Buri nirago ndatigi turasigaye. Na kama unangoya mimi nitatikiza. Abraham. Kugera ahantu yagiranye. Wakati amefika fasi amefanya agano na Mungu. Nataka kuambia Mungu wetu amekuwa na agano pamoja na wewe. Mungu akamwambia, nzakororota cyane. Wewe nitakufanya zaidi. Wewe ni babu wa mataifa. Ariko ndashimira Imana ya Yerusalemu. Na tukuza Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Ndashaka kubabwira ko Imana yacu irahebye. Natakwambia Mungu wetu ni wa samani. Imana ngo hari abantu bagira inzitwazo. Kuna watu ambao wamekuwa na sababu. Imana yacu iragabura. Mungu wetu anapanaga chakula. Imana yacu itanga amazu. Mungu wetu anapana nyumba. Imana ikiza indwara. Mungu anaponya magonjwa. Mundebe munyitegereze. Munitizame. Mana yamamagaye mfite imitungo. Ariko ibintu byose yarabifashira biteza. Kugira ngo Mungu ameniita nilikuwa tajiri. Lakini vitu vyote vilikamata. Na ikakamata mume wangu akambeba. Kusema sababu zote zitoke. Kandi kumubona ngana gutya siko nangana. Mimi sikukuwa upata hivi. Nari mfite hafi biro 65. Nilikuwa na kilo 65. Hapa niko na kilo 60. Ngira mugenzi wawe ngo rukubera Imana. Ni juu ya Mungu. Kandi mba mu bukode buranyuze. Na kuwa kama upanga. Ndababwira Imana mbona
mbona ntago ari mbona ku bandi. Mimi siwaambie Mungu ambaye nimesikia kwa wengine, bali nimesema Mungu ambaye ninajua. Akakanya utangire kubwira Imana ngo ndashaka kumpindura stati y'ubuzima bwanjye. Na uanze ambia Mungu badilisha stati ya maisha yangu. Umugabo wo guhamya ko Imana yishyura amashuri. Na ni mimi ni mshuhuda wa kujua kama Mungu analipa masomo. Kishura n'amadeni. Na madeni Mungu analipaka. Imana ikiza indwara. Mungu anaponya magonjwa. Ngira mugenzi wangu icyo usabwa no gukiranuka. Ya muhimu tu kuwa na utakatifu mbele ya Mungu. Mukiranuka haboneka. Mukoke fasi yote. Mukiranuka na hataboneka. Hataboneka n'umuntu wese uwari we wese. Fasi yote kwenye mtu afike uokoke. Imana ni imanuka. Mungu wakati atashuka. Ivuga ngo umukozi wanjye. Akasema mtumishi wangu. Yanyiranukiye. Ameniokoa. Abana b'abantu batabona. Mahali watu. Mwige kubana n'abantu bose amahoro. Mujue kuishi na watu wote amani. Yesu. Amasengesho yose wakora. Maombi yote ambayo unaweza. Utazi kubana na mugenzi wawe. Kama ujue kuishi na mwenzako. Ntaho uri kuva nta naho uri kujya. Hautoki fasi na uende fasi. Harakantu kama ngira ngo mbabwire. Kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Abrahamu haraho yageze. Wakati Abrahamu amefika. Kubera kubana n'Imana neza. Ili kuishi pamoja na Mungu vizuri. Mwamaza kumubaza. Mungu akamuuliza. Atazi umupfana iki? Arangije aravuga ngo uyu ni mushiki wanjye. Akamwambia wewe huyu mke wako ni ndugu yako Imana yacu rata. Lakini Mungu wetu iravuga gaherekeza ijambo rya Mungu anasindikiza kanene. Ndangije isanga umwana amubwira ngo utibeshya. Akamwambia wewe uyu ni umugore w'umwana wanjye. Huyu ni bibi ya ngirira mugenzi wangu bane n'Imana neza. Kuwa na Mungu vizuri. Atagaragariza kuvuganira. Kwenye haivionekane Mungu atakutetea. Ikintu cyose wakora. Kila kitu ambacho unaweza kufanya. Udakiranuka. Kama hauna wokovu. Uva nta naho ugera. Hakuna nafasi unatoka na hakuna nafasi unaenda. Ngirira mugenzi wangu Imana izaturengera. Mungu atakutendea mema. Ariko bizaterwa nawe. Lakini itatudependre na wewe. Yewe ndababwira Imana mbona. Mimi nasema Mungu ambaye nimetizama. Ndababwira Imana ngendana nayo. Yule ambaye nimetembea pamoja naye. Natangiye ivuga butumwa 2018. Nilianza injili 100. Imana atangiye kumagurutsa njye mu bihugu byo hanze. Ndio maana nilikuwa naanza enda hivi na huko. Ntabwo nari nzi ko nahagarara imbere y'abantu benshi. Nilikuwa sijue kama naweza simama mbele ya taifa. Ariko ndababwiza ukuri. Nataka kuambia kweli ya Mungu. Mana ntabwo igira amarangamutima. Mungu hakuwaki. Na nubwo yumva amabwire. Na Mungu asikilize watu. Niza kuguhamagara. Mungu akakuita. Ikagutoranya. Anakuchagua. Izagira ibyayibushiramo. Itatia kile ambacho unafanya ndani. Na wakati atatia kitu. Atatia na Mungu na uongozi. Kile ambacho inabidi uambie na wengine. Na wakati itakuwa inafungua roho za wengine. Ngirira mugenzi wangu Imana yaje kubohora ubwoko bw'Imana. Mungu anakuja kufungua taifa la Bwana. Hano harimo abantu babiri Imana izinguye. Kuna watu wawili ambao Mungu amefungua. Harimo abantu babiri Imana izinguye. Kuna watu wawili ambao Mungu amefungua. Inaka Imana ibakuriyeho urupfu. Na Mungu ameondoa. Ndashaka kubabwira makuru y'umugabo witwa Abrahamu. Huyu baba Abrahamu. Mana yambwiye ngo Mungu ameniambia nudatatira igihango. Na kama hauchungi na siri yako pamoja na Mungu. Kama vile Abrahamu alichunga pakti yake na Mungu. Akanga gutatira igihango. Na akakatala kuenda kinyume ya pakti yake. Muhamagaye. Chauli ambacho amemuita. Ndashaka kubabwira ko Imana yacu datererana. Mungu haizi kutupililia. Iravuga igasoza. Mungu anatimiza. Icyo usabwa no gukiranuka. Ya muhimu tu ni wokovu. Muri hangana ngiye guhanurira mu migani. Mutajikaza mimi naenda tabiri ndani ya hano harimo papa. Hapa kuko baba. Yicaye imbere simukoraho. Na anaikala mbele simugusa. Mana irambye ngo nkubwire ngo. Mungu ameniambia nikwambie. Idakize ikintu cyitwa kayagirizo mu rugo iwawe. Kama Mungu hatia amani kwenye nyumba yako. Mana irambye ngo ije kukubakira urugo. Mungu anaenda kukujengea nyumba. Kimenyesi Imana impaye. Alama yenye Mungu amenipatia. Uko mbonye utakirarana n'umugore wawe mu buriri. Maana haulalake tena na mume wako ndani ya kitanda. Mana irambye ngo nkubwire ngo. Mungu ameniambia niseme. Mu minsi 5 hereye uyu munsi.
siku 5 a partir ya leo. Imana iramwengeje kukwiyereka mu rugo iwawe. Mungu anakuja kujionesha ndani ya nyumba yako. Bwire guhenda ibimenyetso. Na kama ariko Imana yacu, Mungu wetu niza ntabwo izaceceka. Mungu hata nyamanza kimya. Reka mbabwize ukuri. Acha niwaambie kweli. Iyo ukora Imana neza, ukatumikia Mungu vizuri, kayikorera nta buryarya, hakuna ujanja. Imana igirwanika ndashaka tahana itsinzi. Mungu anatendaka na anapigana. Kandi Imana yacu Mungu ntabwo igirindira ni maboko. Mungu hachungake asema amaboko yayo ni magari. Mungu achungake asema atatafuta watu wenye batamuintervenir. Mikono ya Mungu ni mipana. Ndagira ngo mumfashe muhaguruke dusenge Imana. Nataka tuombe Mungu. Biblia inabangu utagira gahunda cyava. Na yule ambaye hana programe inabidi anazibiwa. Itarudia. Zara nayibonye. Nimeona njia. Shomba wanyu nanjye abaye inshuti yanjye. Na yeye pia amekuwa rafiki yangu. Mukuru wanjye. Na yeye vile amekuwa mkubwa yangu. Nziko bizagenda neza. Na ninajua vitatembea vizuri. Usenga ubwira Imana ngo Mungu alikuwa dunia kama kurinza kurwara umutwe umeze nk'ibisazi. Dangiye ngo mu bwonko bwawe hari ikintu Imana ikoze. Dangiye ngo ufite ikibazo mu nda yawe ntabwo nzi ikibazo ufite. Mani dangiye ngo kuye ikintu cyitwa umurozo kugenza ko bije no kugenza. Dangiye kurwanirira urugamba umwana w'umuntu atakurwanirira. Kindi kurinze gucika umugongo. Nahagaze ku maguru yawe. Mani dangiye kurwanirira urugamba. Kandi muhajije amarira. Wamwashakanya ataguhoza. Mani iramye ngo yinjiye iwawe. Hari ibintu bigera kuri bitatu Imana igukoreye. Iramye ngo iguhaye amahoro yo mu mutima. Kindi hari ibintu ikuye mu rugo iwawe. Iramye ngo ikurwanirira urugamba. Umwana w'umuntu atakurwanirira. Ikindi kurinze guterwa n'inzoka. Inzoka y'intererano. Mani irambwiye ngo ntabwo igihe ugezemo ari cyo. Mani irambwiye ngo urayikorera. Ariko irambwiye ngo ntabwo urayikorera. Ndashaka ko irimo irakuremera ubuhamya bw'ejo hazaza. Uzavugira Imana. Nagira ngo sabe umushumba maze adushyira imbere y'Imana, abwira Imana ngo Mana turashaka yuko tugendana nawe, tunatafuta kutembea na wewe, turashaka ko dukomeza ukaduha imbaraga, nao tupe nguvu, turashaka yuko tunatafuta ugira icyo ukora ku buzima bwacu tugendane nawe. Fanya kitu kwa maisha. Uyibwire ngo ndumva ntashaka kurekura igishura cyawe. Sitaki ni toshe basi lako. Leo hari ibintu bidasanzwe ngira ngo ukore. Inabidi Mungu fanye kitu kwa maisha yako. Mahoro y'Imana abane na bariki. Amen. Mungu amtendee mema na Mungu amguse.